Ирыстоны ис 2000 мыггаджы бӕрц. Иутӕ стыр мыггӕгтӕ, иннӕты нымӕц къаддӕр. Фӕлӕ дзы алчидӕр йӕ бавӕрӕн хӕссы нӕ райгуырӕн зӕххы фарнмӕ, Ирыстоны истори ӕмӕ культурӕмӕ. Абон уын радзурдзыстӕм Баскаты равзӕрды тыххӕй. Нӕ равдыстыл кусгӕйӕ мах спайда кодтам Баскаты Алыксандры фырт Олег сӕ мыггагыл цы очерк ныффыста, уымӕй ӕмӕ фыццаг ныхасы бар дӕр йӕхицӕн. Баскаты фыдӕй фыртмӕ куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ нӕ мыггаг равзӕрд ӕвддӕсӕм ӕнусы. Нӕ рагфыдӕл хуындис Елбыздыхъо. Уый ӕрбафтыдис Уӕлладжыры коммӕ Куырттаты комӕй. Уым кӕимӕдӕр фӕтуджджын ӕмӕ йӕхи бафӕсфӕд кодта Мызуры сӕрмӕ. Ӕдзӕрӕг бӕстӕ, нӕзы хъӕд, къӕдзӕхты рӕбын, уӕлвӕзтӕ ӕмӕ дӕлвӕзтӕ. Елбыздыхъо цыбыр рӕстӕгмӕ скодта мусонг сырдты цӕрмттӕй. Бахъуыддаг кодта, ӕмӕ ӕрыгон бинонтӕн Хуыцау балӕвар кодта ӕртӕ фырты – Баска, Кади ӕмӕ Сана. Уыцы ӕртӕ фырты нӕмттӕй рацыдысты ӕртӕ мыггаджы – Баскатӕ, Кадитӕ ӕмӕ Санатӕ. Мыггаджы равзӕрдыл 305 азы бӕрц кӕй цӕуы, уый тыххӕй Баскаты Олег ӕрхаста ахӕм дӕнцӕг. Цӕвиттон, 1900 фыццӕгӕм азы мыггаджы уӕды хистӕр, 91-аздзыд Баскаты Тӕтӕ йӕ алыварс ӕрбамбырд кодта кӕстӕртӕ ӕмӕ сын фӕкодта сӕ кадджын фыдӕлты царды хабӕрттӕ. Тӕтӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ фыдыфыд Гӕуыс йӕхи нымадта мыггаджы цыппӕрӕм фӕлтӕрыл. Баскайы райгуырд Ело, Елойӕ Быдай, Быдайӕ та Гӕуыс. Йӕ хъӕбулы хъӕбул Тӕтӕйӕн-иу Гӕуыс арӕх дзырдта, йӕ хистӕртӕй цы фехъуыста, стӕй ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ нудӕсӕм ӕнусы йӕхӕдӕг цы цаутӕ ӕрыййӕфта, уыдоны тыххӕй. Зӕгъӕм, Тылаттаты Чермены балц Уӕлладжыры коммӕ, Бӕтӕйы фыртты хабӕрттӕ, Магкаты Зурабы балц Бетъырбухмӕ паддзах Елизаветӕмӕ, Алыгаты Хазбийы тох паддзах ӕфсадимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Архивты ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ Баскаты Гӕуыс райгуырд 1760 азы, ӕмӕ кӕд Баскаты цыппӕрӕм фӕлтӕры минӕвар уыдис, уӕд зын банымайӕн нӕу, мыггаджы равзӕрд ӕвддӕсӕм ӕнусмӕ кӕй хауы, уый. Ӕртӕ ӕрвадӕл мыггаджы, Баскатӕ, Кадзитӕ ӕмӕ Санатӕ, Ксурты хъӕуы иумӕ фӕцардысты нудӕсӕм ӕнусы онг. Абон ацы зӕххытыл цӕрӕг нал ис, фӕлӕ уӕды заманты зӕххы гӕппӕл сызгъӕринӕй зынаргъдӕр уыд. Се ппӕтӕн нӕ фаг кодта. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ хӕдзӕрттӕ кӕрӕдзи сӕртыл уымӕн амадтой. Иу хӕдзары сӕр иннӕмӕн йӕ кӕрт уыди, афтӕ цардысты. Ӕртӕ ӕфсымӕры мыггӕгтӕ куы фӕкъабазджындӕр сты, уӕд Кадзитӕ ӕмӕ Санатӕ хуыздӕр цардагур быдыры зӕххытӕм ацыдысты. Ӕрцардысты ныр Заманхъул, Хуымӕллӕг, Брут, Бӕтӕхъо, Беслӕн, Елхот ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Баскатӕ, Кадзитӕ ӕмӕ Санатӕ абон дӕр кӕнынц ӕфсымӕрты цард, се хсӕн уӕлдай хӕстӕгдзинад не мбӕлы. Нӕ рагфыдӕл ардӕм ӕрбалыгъди мӕ ацы бынат равзӕрста ам фарастмӕ ссӕдз бинонтӕ хӕдзӕрттӕ уыдысты ам стыр бинонтӕ хӕдзӕрттӕ, Баскатӕ. Мӕ ам кӕрӕдзийы ӕмбӕрстой, кӕрӕдзийы уарзтой, уӕд та ма ӕндӕр мыггӕгтӕй дӕр уыди, мӕ се ппӕтимӕ дӕр, уыдоимӕ дӕр зӕй куыд зоны, афтӕмӕй ӕфсымӕртӕ скодтой. Ӕмӕ дзы ӕфсымӕрдзинад ис абон онг ӕндӕр мыггӕгтимӕ, бирӕ мыггӕгтимӕ, кӕцытӕ туг ӕфсымӕр кӕд не сты, уӕддӕр царды ӕфсымӕр скодтой, кӕддӕр ард бахордтой. Нӕ фыдӕлтӕ мах дӕр нырмӕ сӕ зонӕм, мӕ кӕрӕдзиуыл куыд ӕфсымӕртӕ, афтӕ аудӕм. Уӕлдай хӕстӕг нӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕн уый нӕ фыдӕлтӕ цы хӕстӕгдзинад радтой, уымӕй уӕлдай мах хӕстӕг кӕнын нал хъӕуы. Мӕ уыдон сты. Ер ӕз мӕ фыдӕлтӕй дӕр куыд фехъуыстон, стӕй мӕнӕ Оледжы фыстӕгтӕм гӕсгӕ дӕр Олег тынг бацархайдта нӕ мыггагыл, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕмӕ Беджызтӕ, Бидетӕ, Баройтӕ, Уырыстӕ ӕфсымӕрдзинад загътам ӕмӕ ӕрвадиуӕг кӕнӕм. Ӕцӕгӕйдӕр дзӕнӕтон ран ӕрбынат кодта йӕ рӕстӕджы Баскаты рагфыдӕл. Ксурты хъӕуы алфамбылай уыд нӕзыхъӕд бирӕ сырдтимӕ. Абон дӕр ацы бынӕттӕ хъӕздыг сты алы цӕрӕгойтӕй. Хохмӕ цӕугӕйӕ нӕ рӕзты дӕр асӕрӕтт кодта саджы лӕппын ӕмӕ уайтагъд ӕрбатар бӕрзонд кӕрдӕг ӕмӕ бӕлӕсты хсӕн нӕ цӕстырыл нал фӕхӕцыд. Уӕдӕ алы дыргътӕ ӕмӕ гагатӕй дӕр цух нӕ уыдысты Ксурты алфамбылай зӕххытӕ. Йӕ уӕлвӕзты алыхуызон мӕргътӕ, сӕрвӕттӕ парахат, фосӕн дидинӕг ӕмӕ кӕрдӕгджын угӕрдӕнтӕ. Ӕрмӕст баскатӕн нӕ фаг кодтой хуымгӕнӕн зӕххытӕ хортауынӕн. Сӕрдыгон дзӕнӕты бӕстӕ уыдис Ксурт, зымӕг та зындзард ран. Фӕлӕ уӕддӕр мыггаджы бӕлас йӕ уидӕгты арфӕй-арфдӕр уагъта, йӕ къабузтӕ та кодтой бӕзджынӕй-бӕзджындӕр. Мыггаг фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын байдыдтой, зынвадат уыдис уыйбӕрц адӕмӕн цӕрын хохы, уӕлдайдӕр хорхъуаг. Цы тъӕпӕнты хор, хъӕбӕрхор ӕмӕ сысджы байтыдтой, ӕндӕр нартхор дӕр ӕмӕ мӕнӕу дӕр нӕ кодтой. Искуы иугай халсартӕ ӕндӕр. Ӕмӕ хорз царды фӕдыл быдырмӕ лидзын байдыдтой. Ӕппӕты фыццаг быдырмӕ Баскаты мыггагӕй ацыди ӕртӕ хӕдзарвӕндаджы Ӕрыдонмӕ, 1840 азты. Дыккаг хатт нӕ мыггагӕй дыууӕ хӕдзарвӕндаджы ацыдысты мӕ ӕрцардысты Ӕрыдоны фарсмӕ Хъӕдгӕроны, 1805 азты. Ӕртыккаг къорд Баскатӕй алыгъдысты Алагирмӕ, сӕрмагондӕй Салгӕрдынмӕ. Фондз хӕдзары. Фӕлӕ хъӕубӕстӕй уӕддӕр бирӕ баззад Баскатӕй, фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Азтӕ цыдысты, ӕмӕ цард домдта хуыздӕр уавӕртӕ. Баскатӕй та иуӕй-иу бинонтӕ ныууагътой сӕ мыггаджы хъӕу, Тхосты дзуары кувӕндон ӕмӕ Ирыстоны ӕндӕр мыггӕгтимӕ алыгъдысты уӕды Кубанскы областмӕ, абоны Стъараполы зӕххытӕм ӕмӕ ӕрбынат кодтой Лабӕйы хъӕуы. Лабӕ у ахӕм рӕсугъд хъӕу, кӕцымӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Ирыстонӕй ахӕм адӕймаг нӕй, ӕмӕ йӕ чи нӕ зоны. В 1870 году отсюда, в том числе с Кшурта, с разных вот населенных пунктов, 150 семей выехали в поисках лучшей жизни под предводительством Левана Хитагурова в Ставропольские, тогда это был Ставропольский край, в этот горный край, где Ливану были выделены земли. И долгой дорогой они шли туда. Фамилий было много, в том числе Баскаевы. Баскаевых было 24 двора, которые расселились там компактно в селе. Вот как кто откуда выезжал, назывался Эрдонышех, Кшурт, Нар, Тӕнӕгсых. Вот ардгӕй Ирыстоны куыд ацыдысты, афтӕ Лабӕйы мидӕг ӕрцардысты. Мӕ абоны бон цыдӕриддӕр ӕгъдау ахастой ардыгӕй, цыдӕриддӕр ӕгъдау ахастой, йӕ уыцы ӕгъдӕуттӕ баззадысты Лабӕйы. Хер Кысурты чи баззад, уыдон сӕхицӕн амал кодтой хор ӕмӕ цыдысты быдырмӕ Мыртазаты зӕхмӕ ӕмӕ Кӕсӕджы иннӕ хъӕутӕм нартхор ӕлхӕнынмӕ. Мӕнӕуы ссад ӕлхӕнынмӕ та цыдысты Мӕздӕгмӕ. Ӕхца сӕм нӕ уыдис. Хохы. Цӕй хца уыдис? Ӕмӕ уыдон ивынмӕ ластой семӕ тинтычъийы, къуымбил, цӕрмттӕ ӕмӕ сӕрмагондӕй хой зӕгъын хъӕуы хъӕбӕр цыхтытӕ, сойджын цыхтытӕ. Хёдон раджы амал кодтой хор нартхормӕ мӕнӕуы ссад. Мыггаг фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын байдыдта, мыггаджы бӕлас уидагджын бирӕ фӕлтӕртӕ рацыди мыггагӕй. Бӕласыл бирӕ цонгтӕ, уыдоныл ноджы фылдӕр къалиутӕ, къалиуты ӕнӕнымад сыфтӕртӕ. Абоны онг Баскаты сты Ирыстоны фӕрнджын мыггӕгтӕй иу. Нӕ мыггаг бӕзджын мыггаг у, фӕлӕ Ирыстоны махӕй стылдӕр мыггӕгтӕ бирӕ ис. Минӕй фылдӕр кӕмӕй ахӕм мыггӕгтӕ ис Ирыстоны. Цард сын бантысӕд. Фӕлӕ мах дӕр стӕм нымад бӕзджын мыггӕгтимӕ. 505 хицӕн бинонты уый бӕзджын мыггаг у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хауӕм нымӕцмӕ ӕртынмӕ. Абон стӕм мӕнӕ Тхосты дзуары кувӕн бын. Мӕм сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кувӕм, фӕдзӕхсӕм хистӕрӕй кӕстӕры онг. Мӕн фыдбылызӕй нӕ куыд хъахъхъӕна, амондӕй та хайджын куыд уӕм, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Тхост. Амен хъӕргӕнӕг адӕм цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Чи ацаходау мӕн та хӕлар. Амехсау! Баскатӕ кувынц уартӕ 1675 азӕй фӕстӕмӕ Тхосты дзуармӕ. Тхосты дзуар ис Уӕлладжыры комы Куысурты хъӕуы. Уырдӕм куы рбалыгъдис нӕ рагфыдыл Елбыздыхъо, уӕд ын уым рантыстис ӕртӕ фырты: Баска, Кади ӕмӕ Сана. Ӕмӕ рагӕй дӕр ӕмӕ ӕрӕгмӕ дӕр хохы зын цӕрӕн уыдис иу. Быдырмӕ-иу куы цыдысты, уӕд тӕссаг рӕстӕджытӕ уыдис, кӕм-иу абырджытӕ уыдысты, тыхгӕнджытӕ, сӕ размӕ-иу бабадтысты, дӕле-иу дард фӕндагыл куы цыдысты, сӕ мӕгуыр фыдӕбӕттӕ-иу быдырмӕ куы ластой, истӕуыл сӕ баивӕм, сӕ цыхтытӕ, сӕ къуымбилтӕ. Уыцы рӕстӕджы Куысурты хъӕу ӕрбадтис уӕларвон зӕд. Ӕмӕ гъеуӕд ацы лӕппутӕ куы рарӕзтысты, уӕд дзы сӕхицӕн сарӕзтой гъеуым кувӕндон. Мӕ йын йӕ ном схуыдтой Тыхосты дзуар, зӕгъгӕ. Ома, дам, нын тыхгӕнӕг тых куы никуы кӕна, фыдгулты фӕндиаг куы нӕ кӕнӕм, мӕ-иу сӕхи уыдӕттыл фӕдзӕхстой. Мӕ-иу фӕндагыл куы цыдысты, уӕд-иу бӕлццӕттӕ уым сӕхи бафӕдзӕхстой. Ӕмӕ ӕппынӕдзух кӕм уыдис кувӕг лӕгӕн, йӕ куывд ӕрцӕудзӕни, зӕгъгӕ, фӕлӕ фылдӕр-иу куы ацыдысты, уӕд-иу фӕстӕмӕ бынатыл дзӕбӕхӕй сымбӕлдысты. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Баскаты мыггаг Кадитӕ ӕмӕ Санатӕ кувынц Тыхосты дзуармӕ. Афтӕ рауад, ӕмӕ советон дуджы нӕ кувӕндӕттӕ цасдӕр рӕстӕг ӕвӕгӕсӕгӕй баззадысты. Адӕм фарнимӕ сӕ цард арӕзтой быдыры зӕххытыл. Фӕлӕ фыдӕлты туг тыхджын у, ӕрлӕууыд ног рӕстӕг ӕмӕ та нӕм хӕхтӕ сидынц, сӕхимӕ нӕ лвасынц. 2010 азы мыггаг ӕрӕмбырд сты. Хӕхбӕсты бирӕ мыггӕгтӕ скодтой ног хӕдзӕрттӕ. Зӕронд хӕдзӕрттӕ ныккалдысты, къӕдзӕхдурмӕ уираг дурӕй амад чи уыди, хъӕдырмӕгтӕй иу дӕр нал баззади. Ӕмӕ ног абоны бон куыд амоны арӕзтад, уымӕ гӕсгӕ ног хӕдзӕрттӕ сарӕзтой бирӕ мыггӕгтӕ. 2010 азы нӕ мыггаджы совет бауынаффӕ кодтой, нӕ фыдӕлты цӕрӕнбынаты, нӕ фыдӕлты уӕзӕджы бӕстӕтӕ дӕр скӕнӕд иумӕйаг табуйаг хӕдзар. Ӕмӕ йӕ сарӕзтам, мӕнӕ дыууӕ азы йӕм цӕуӕм, дыууӕ азы дзы скодтам стыр куывдтӕ. Ӕмӕ мыггагӕй ӕрбацыди фарон нудӕсӕм азы 90 адӕймаджы скуывтам, нӕхи бафӕдзӕхстам нӕ дзуарыл, тыххосты дзуарыл, нӕ иумӕйаг къонамӕ нӕхи батавӕм, нӕ фыдӕлты ӕрымысӕм сӕ ӕгъдау, се фсарм, сӕ лӕгдзинад ӕмӕ уый нӕ кӕстӕртыл дӕр ахуыр кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр хиуыл архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ кысуртмӕ, нӕ фыдӕлты зӕхмӕ тырной ӕмӕ йӕм цӕуой алы аз дӕр цалдӕр хатты куы рбацӕуой, уӕддӕр нӕ фӕрӕдидзысты. Алы мыггагӕн дӕр йӕ номгӕнӕг вӕййынц йӕ нӕлгоймӕгтӕ, йӕ сылгоймӕгтӕ. Ӕгъдауыл дзы чи, чи дзы нӕй. Фыдном дӕр фӕкӕнынц, стӕй мыггагӕн йӕ ном дӕр сбӕрзонд кӕнынц. Ӕмӕ Ермӕнӕ мах Баскаты мыггаджы кой кӕнӕм, нӕ уӕд нӕм ис нӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй хӕссӕм, ахӕм, ахӕмтӕ. Уымӕ нӕхиуыл ма рвӕссӕм, фӕлӕ нӕ кадгӕнӕг чи уыдис ӕмӕ фӕзминаг чи уыди, ахӕм нӕлгоймӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ нӕ мыггаджы уыди бирӕ. Ӕмӕ йӕ уыди нӕ амонд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ бахатыр кӕнут, фӕлӕ ахӕм хабӕрттӕ дӕр ма дзырдтой. Баскатӕм, дам, чындзы ацӕуын, уый у амонды хъуыддаг. Йердӕм куыд еусы мыггагӕй фӕстӕмӕ ралидзын. Уый-иу нӕ чындзытӕ дзырдтой. Хъӕлдзӕг ныхас. Уӕдӕ нӕ мыггагӕй-иу чындзы чи ацыди, иу уыди хӕдзаргӕнӕг, бинонтӕ аразӕг. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ мыггаджы еусы миниуӕги ӕмӕ зонӕм аргъ кӕнын ӕгъдауӕн, хорздзинадӕн, стӕй нӕхицӕй дӕр домӕм уыцы ӕгъдау дӕр ӕмӕ уыцы хорздзинад дӕр. Ӕз дӕн Баскаты Бимболат Таймуразы фырт. Цӕуы фараст азы, дӕн цыппӕрӕм къласы ахуырдзау. Мӕ фыды фыд та у Баскаты Дзамболат. Мӕ фыды фыды фыд уыд Баскаты Бимболат Дзахоты фырт. Уыцы хорз ном сӕвӕрдтой мӕныл дӕр ӕмӕ йӕ никуы фӕхудинаг кӕндзынӕн. Афтӕ ӕнусӕй фӕстӕмӕ Баскаты фӕрнджын мыггагмӕ равзӕрд 14 фӕлтӕры. Цас ӕмӕ цас зондджын, цас кадджын лӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ уыдис Баскатӕм. Бирӕтӕн сӕ хорзы кой ӕрхӕццӕ ӕнусты сӕртӕ ӕмӕ абон дӕр фӕзминаг сты сӕ кӕстӕртӕн. Уӕдӕ Баскаты абоны фӕлтӕрты хсӕн дӕр ис, канд мыггагӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр ном чи скодта ӕмӕ кӕны, ахӕм номдзыд адӕймӕгтӕ. Дӕнцӕгӕн мыггаджы дӕсгай минӕвӕрттӕ хорзӕхджын уыдысты паддзахадон хӕрзиуджытӕй, Фыдыбӕстӕйы хӕсты ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. 30 адӕймагӕн Баскайы фӕдонтӕй лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы ӕмӕ Ирыстоны кадджын нӕмттӕ, сты сгуыхт механизатортӕ, сгуыхт ахуыргӕнджытӕ, сгуыхт дохтыртӕ, аивӕдты сгуыхт архайджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Баскаты мыггагӕй фӕндзай ӕхсӕз адӕймаджы куыстой бӕрнон паддзахадон бынӕтты, уыдысты министрадты, паддзахадон комитеттӕ, промышленнон куыстуӕттӕ, колхозтӕ, совхозтӕ ӕмӕ ӕндӕр уагдӕтты разамонджытӕ. Ӕхсӕз адӕймагӕн дзы лӕвӕрд ӕрцыд майдан Ирыстоны сӕраппонд. Стӕй ма бирӕ хӕрзты бацыд ноджыдӕр Баскаты мыггаг нӕ чысыл Ирыстонӕн. Мӕнӕ хистӕр нӕй абон Баскатӕн. Ӕз се ппӕт хистӕр дӕн Ирыстоны мидӕг. Йӕ дарддӕр нӕ зон, мӕнӕ хистӕр ма ис. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорздзинад, хорз хъуыддаг, хорз цард, хорз фӕндаг, ӕнӕфыдбылыздзинад.